Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip constituency along ta kachingthur asai kedeng. Assam apherangke abitung conducted press tour aphan Madhya Pradesh kapangno. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt, ingkung kethom aphan lun kelun kapangchengthu. Kardom, KAT News 7 along pen neli Wilbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Nilip constituency along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ason ason kachingthurji amo kedeng pangchengpon tanglo. Kachingthur amo ketheklongle a-constituency Nilip along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen sai amo kedeng pangchengponlo. Koilamati along hithi ahem kekimji aphan Phaikuni 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council a-Chairman Horen Sing Bey si long-e somponlo. Long-e kesom amei along Nilip constituency a-MAC Pabitra Rongpi, EM Jagat Sing Engti pen chenglok penang an chotiki asai kam achokomar atum chetongdun rinti. Conducted press tour avarsai pen Assam apherangke abitung Phaikuni 25 arni kejui kelang damji aphan Madhya Pradesh anat kedam pangchenglo. Assam government pachethang lapen rat pen kacherap asai kam mate Directorate of Information and Public Relations pen conducted tour aphan amen kangvai pherangke adilung Phaikuni 25 arni Guwahati rongsopi pen Madhya Pradesh an bartanglo. Adilung angbong pherangke bang 14 lapen kechalin atum bang phli. Assam government pen kejui mate tour along kedun along apherangke aphan sika 500,000 ta pajirpon. District 14 apherangke aphan laso tour along varsai pipon. Laso tour along kedun along a-district ke Tezpur, Barpeta, Dibrugarh, Nalbari, Dhemaji, Mangaldoi, Rangia, Majuli, Goalpara, Morigaon heihui henlo. Conducted press tour Matijong 6 arni ansi jutji. Karbi Anglong apherangke aphan ke laso tour along parlo ponpe. Kethom angdeng, Longbi Chidu Karbi Talent Hunt lun kelun kachepate puthot pangchengponthulo. Phaikuni 25 arni Diphu Lorulangso, Rangsina Sarpo Auditorium Hall alongsi laso kachepate pangchengponthu. Karbi Film Society pen kepado Longbi Chidu Karbi Talent Hunt phurun kethom aphan lun kelun kachepate chengthulo. Ove kimi angbong lun kelun ketheknei alunsepo lapen alunsepi aphan kangvaiji aphansi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt amen ke-ir pusi Karbi Film Society pen pachetak. Phaikuni 25 arni lun kachepate kapadothu amei along Karbi Anglong Autonomous Council a-Joint Secretary Thaneswar Engti, Diphu Jutang Saikam a-Deputy Director Hemari Tokbi, Lamarjan Sonse Bangphu Dhaniram Tisso, EM Barim Bidya Sing Rongpi pen chenglok penang an lun aning kehang atum chetongdun rinti. Phaikuni niphai 25 arni adap porphai 10 apor malom pen 26 angdeng Karbi Lammet Amei mesen pen kepachunponji aphan kangdang amei kangni pusi pherangke pen birta nangpale. Karbi Lammet Amei 26 angdeng ningkan isi ameipi mesen pen kepachunponji aphan Phaikuni niphai 25 arni Tirikam Amei asai hem along Tirikam Amei lapen Sanchom Amei angbong mei kangni. Labangso amei along EM Barim atum Surjo Rongphar, Humsing Bey, J.C. Pathak, Rajendra Rongpi, Board Chairperson Barim Kadom Terangpi, BPEO atum Hakim Rongpi, Khonsing Terang, Longki Rongpi, Rajendra Rongpi lapen KLA Tirikam Amei akongchunbang lapen Sanchom Amei ameiphu convener pen chenglok kethe keding atum chetongdun pen kevangji Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kapachunponji aphan bidi sore chethan chimumpon. Hamren arat prekjam asong atum pen erset prungset tovar nangji pura kehang kataram par Omplup aphi non malom adim pen adim along NAC atum pen tovar selam pangchengponbomlo. Tovar kaselam bom theklongsi ongdung Hamren arat atum ning karong alam chepaklangpon. Bonsitame Vothatlangso Hamren, Umchara adak kilometer 50 an doji kahelo. Non atengsi kaselam pulote penang an apor nangji. Athe non amat longni adim ansi chingvong chotlang. Hamren lapen Tai-ikpi anglong. La longni adim keklem ta keklem atum lapu-an armu ke-ong kali. Lasi labangso atovar kepatangji aphan ke penang apor nangji pusi rat atum pen ningjethu. Ihin pen langdam pulote Tika pen Hongkram adak 2016 aningkan keklem adim along anta heno thailo. Laso ajok non puthot kasalok asai ta chingthu nangkoklo. Lason pulote selamdedet henodedet atovar kaselam ke kam sai oi binonglo puta Hamren arat atum pen ningje rinti. Non kaselam bom abang ko-an pameji ne ke aporsi ethanpo. Bonta rat atum pen non kaselam bom ahutsi kelang katarlipdun nangji ke akenangsotlo. KAT News 7 abirta abang la pasi kangton pon-iklo. Live om che KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.